Jungle. Evet, nereye soktunuz bunu? Şuraya. Bir daha tak bir şey Yasin. Motorun fişleri. Bant da lazım, elektrik bantı da lazım ha. Evet. Sokun. Sok bakalım. Şuradan. Nereden? Açık alalım. Dur bir dakika hacım. Dur. Tak. Tak. Bas. Kapı getir. Parçaların nerede olduğunu tamamlamaya çalışıyoruz şu an. Ustamız Mehmet Sevimli sayesinde evimiz tekrar elektrik süpürgesiyle canlanacak. Evimiz tekrar eski neşesine, mutluluğuna kavuşacak, eski temizliğine kavuşacak. Her şey Mehmet Sevimli sayesinde. Ona buradan çok teşekkürlerimizi, şükranlarımızı, hayranlıklarımızı burada belirtiyoruz. İyi ki var, iyi ki onunla beraberiz, iyi ki bizim makinamızı tamir ediyor ve iyi ki bizim evimize hijyen katan aleti tamir ediyor. Her şey için çok teşekkürler. Sezgin Bey, sizin bu kanala yardımcı olmanız için sizden çok teşekkür ederim size de. Sezgin'in kanalına abone olmayı unutmayın. Açacağımız Instagram sayfamızda SS Tuning takip etmeyi kesinlikle unutmayınız. Araç oto yedek parçaları, koltuk kılıfları, jant kapakları, her türlü aksesuarları bulabileceğiniz, en uygun, en kaliteli malları bulabileceğiniz tek nokta adresi SS Tuning. Lütfen takip edin.
getir dişi şuraya.